peucit Adam ngon Siti Hawa. Beutôi, beutôi, beutôi. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, Rasul pilihan Allah Taala. Meunan cit bandum sahabat gobnyan, meunan cit hai rakan keu bandum keuluwarga. Kru seumangat rahmat, oh Tuhan. Kamoe saboh rombongan ka trok meuteuka. Kamoe jak keunoe hai tuan bisan, jak ba dara barô, dudoe silinto muda. Kamoe jak keunoe meumacam-macam, Pak Keuchik na sajan, Teungku Imum pih na seureuta. Na cit tuha peuet ngon tuha lapan, na cit hai abang keutua peumuda. Na cit hai adoe nyang bujang-bujang, na cit hai abang nyang janda-janda. Meunyoe na nyang duda di sinoe hai bang, eunteuk awaknyan jeuet tuka-tuka nomor WA. Beutôi, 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 beutôi. Cuma kamoe jinoe bacut peunasaran. Pakon kamoe hai bang neuhadang sinoe di luwa, meudeh kon keudeh neuyue tamong u dalam, bèk di sinoe hai bang lam uroe ka. Jinoe ka bak lôn tuan, bak tuan bisan paki jih ka. Waalaikumsalam warahmatullah. Pujoe keu Allah mula phon haba. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah bang ulèe donya. Beutôi. Nibak uroe nyoe, wahé oh ayah, dara barô nyang ceudah keunoe ka neuba. Watèe takalon, cit oh penting. Ka lheueh Ayu Ting Ting artis Jakarta. Kamoe preh di sinoe dara barô nyang ceudah. Wahé oh ayah ngon até mulia, na Pak Keuchik, na Teungku Imum Meunasah, na cit hai ayah keutua peumuda. Na kawöm inong nyang ceudah-ceudah, na cit nyang gagah-gagah kawöm pria-pria. Nyang ton-ton tinggi na cit hai ayah, nyang ton-ton reundah pih na seureuta. Jinoe dara barô, oh Mak Tuan, hanjeuet meunan-meunan, wahé syedara. Kamoe di sinoe na adat ngon reusam, wahé oh rakan nyang kamoe jaga. Adat bak Po Teumureueng, hukôm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Prang, reusam Laksamana. Gadôh aneuk mubazir, gadôh adat bak keumeusan. Ada mau. Adat hana kamoe koh rubong, hukôm hantong kamoe koh puri. Bak adat hana kamoe kongkong, bak hukôm hantong kamoe kiki. Sigohlom dara barô tamong u dalam, na bacut peurtanyaan bak jamé tika. Meunyoe paih neujok jawaban, keudeh u dalam neutamong sigra. Meunyoe hana paih neujok jawaban, neusaba hai bang, neudong sinan di luwa. Tajak mian u tapak tuan, lakat diboh nan ngon kota naga. Roh jih janji intat, dara barô poh peuet timang, jinoe hai teupang poh padum ka. Nyan ai. Pakon tinggai awak nyoe datang, beuna bajalan raya. Watèe neujak bunoe beuna meucuban, atawa cut bang na bata ruda. Jinoe ka bak lôn tuan, bak tuan bisan, kiban ceurita. Dicong bak u tukang meulumpat, dicong bak langsat cicém meudoda. Meunyoe neutanyong keu soai teulat, deungoe sahabat ulôn ceurita. Dara barô bèk neupike meunan-meunan. Syedara gobnyan ban saboh donya. Syedara nyan po u Jepang, po u Thailand syedara poma. Na cit ladôm sideh di Medan, na cit hai abang di Surabaya. Poya gobnyan cit sideh di Padang, na cit seubagian sideh di Banda. Oleh sabab nyan, hai tuan bisan, teulat kamoe datang dan preh awaknyan teuka, dan dang ijak ngon kapai teureubang, dipiôh di Medan, barô di moto Innova. Meunan cit kamoe, hai tuan bisan, bak preh kawöm peurempuan na sidroe dua, ma ureueng inong nyoe jak bak alek, kon dang neumeucolek di lagak muka. Na ipeugah bak lôn lé Kak Tiawan, peureulèe tacolek badan hai Teungku Apa, eunteuk watèe meufoto ngon linto nyang tampan, bisa tabeuet bak Instagram, status WA. Nyang keuh sabab nyan hai tuan bisan, bak preh kawöm peurempuan dicolek muka. Ladôm teungoh boh lip, teungoh boh budak, ban boh cilak, peugah meuculok lam até. Nyang ladôm cit oh meukeunong, bak-bak kaca pion di jalur rupa. Nyang keuh sabab nyan teulat kamoe tamong, bak preh kawöm Inong, wahé syedara. Meunyoe lagèe nyan hai Teungku meutuah, pakon hana neupeugah ataupun WA, maka peue cit apé nyang ubé gajah, wahé oh ayah maupun hana. Bèk neupeugah kamoe lagèe nyan, nyoe pulsa di dalam na 2 juta. Cuma di sinoe hana jangan, nyang keu seubab nyan hana kamoe WA. Kan bila pakai HP depan, bupane na jaringan, wahé syedara. Nyan adak neujak keudeh u Jepang. Nyoe HP depan jaringan teutap hana. Bèk neupeugah kamoe pakai HP depan, nyan kalon hai iPhone 12 juta. Hana kamoe pakai HP nyang hana jaringan. Nyang 2 juta bang kamoe hana hawa. Tajak meu'en u Tapak Tuan, lheueh dari nan jak Kuta Paja. Nyoe hana neuyue laju tamong u dalam, saboh rombongan kamoe jak gisa. Hai bèk kulét dah, Tuan Bisan. Meunyoe meunan neukheun hai Tuan Bisan, bandum alasan ka kamoe teurimong. Ma meunyoe soai tamong u dalam, neusaba lé bang, nyoe na peurtanyaan kali keudua. Bijong bau tupé meulumpat, ateueh balasa cicém meudoda. Na bacut teuk bak peurtanyaan bak ulôn, oh sahabat, meunyoe keu soai silat, ka lheueh neuceurita. Mangat-mangat tajép kupi hitam, sama rukok luman, si leumang lagèe na. Inoe kamoe tanyong keu soai hidang, asoe di dalam peuleungkap seudia. Karena nyoe hasé janji ureueng nyan, nyan payah neupeuriwang si dara barô muda. Seubab kamoe nyang ingka janji han Tuan Bisan, karena sabda janjongan nyang ingka janji kon umat hamba. Jinoe laju hai Tuan Bisan, nyan asoe hidang laju neuceurita. Peue na neuba kué bondong ngon kamoe loyang, keurupik pisang peue na neuseudia. Seubab beutôi watèe kamoe peutamong hidang u dalam, ban kamoe peuriksa hai teubang ka hana sapeue na. Maka oh malèe si dara barô bak mak tuan meusapeue iba. Jinoe ka bak lôn tuan, bak Tuan Bisan kiban ceurita. Meunyoe hawa batèe Teungku tajak u Padang, meunyoe hawa pisang tajak Kuta Paja, meunyoe neutanyong keu asoe hidang, bèk lé neubimbang, wahé syedara. Peunajoh Aceh barèh hana ban, eunteuk bak u dalam jeuet neupeuriksa. Na kué karah ngon kamaloyang, keurupik pisang pih na kamoe ba. Leungkap ngon keutupék seureuta timphan, wahé cubang juadah pih na. Na cit kamoe ba dua krak tumpo, ngon geulamon leungkap seudia. Meunan cit hai bang tak-tak ngon sagon, hai Teungku Amphon kué wajéb pih na. Meunan cit laén geuboh lé mak sigam, tok-tok kué apam pih na kamoe ba. Hana kamoe ba keunoe kué-kué kipang, meunan cit hai bang ruti-ruti saga. Ma lagèe kamoe kon na cit malèe, nyoe keurupik sagée kon hana mungken kamoe ba. Ranup kuneng ôn ateueh bak pisang, ranup bak ladang tahu bak bangka. Bèk lé ragu keu asoe hidang, leungkap hai cubang keunoe kamoe ba. Tajak meu'en u gampông adat, woe dari nan jak Padang Kawa. Jinoe lôn peugah bak Tuan Bisan, wahé cubang jurông neubuka. Tuan Bisan. Meunyoe tajak u Pulo Sabang, singgah seubeunta inan di Lamno. Meunyoe hana neubi tamong u dalam, inong ngon agam nyoe kamoe jak ôh. Bèk, bèk, bèk. Memang hayeue neubi jawaban keu asoe hidang ka leungkap neuba. Jinoe na bacut teuk bak ulôn tuan, keu dara barô bacut lôn ceurita. Tajak Blang Pidie bloe silop lagak, taeu bak tapa ka ubé raya. Kukalon dara barô cukôp that lagak, nyang keuh nyan hai bapak judo si linto muda. Ma dara barô peue ureueng Islam? Islam. Peue na geupaham huköm agama? Paham. Pat dijak beuet teuma di gobnyan, pat peundidikan, wahé syedara. Nyang beujeuet doa manoe rukon Islam. Doa seumayang, trok bak doa buka idang meunan aja. Meunyoe hana jeuet doa eunteuk malam, dua awaknyan ka hanjeuet jimeucuca. Nyang keuh nyang saboh teuk kamoe jok peurtanyaan, teuma ulôn nyan tamong lam kama. tiju nyoe ka ronde keudua. Bukon lé sayang lôn kalon tiong, lam uroe tutong eumpeuen jih hana. Dara barô nyang kamoe ba wahé rakan lôn, cit ureueng muphom teuntang agama. Jeuet geubeuet kitab tauhid pih muphom, musabaqah tiep thon sabe juara sa. Allah. Di Krueng Baru di Tetan Meugah, cit oh indah peumandangannya. Meunyoe beutôi juara musabaqah, cuba yue kheun bismillah bak dara barô muda. Meunyoe hana neupatéh nyang kamoe peugah, deungoe geubaca bismillah lé dara barô teuka. Baca berintu, baca berintu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ya, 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 ya. Oh, you. Nyang mantong bismillah nyang gobnyan peuphon, leupie lam jantong dum aneuk muda. Meunyoe seumpat Al-Fatihah lé nyang geusambong, bak saboh gampông nyoe jatuh cinta. Meugah disinoe na kueh sagon, nyoe suak nibong le that bak sagée. Nyoe dara barô jak beuet karab siplôh thon, nyoe bak dayah phon cit ka jeuet keu gurée. Maka jih dara barô nyoe kon kamoe peugah-peugah, nyoe mali ngon teupah jeuet geupet mata, jeuet neuba kitab wahé Teungku Bos, adak tasawuf pih jeuet geubaca. Bukon lé sayang takalon kuyôh, cukôp tariôh lam uroe ka. Meunyoe dara barô malém tasawuf, pakon cit dipo riôh bak kantô KUA. Bukon lé sayang takalon bang lah, dalam uroe cah jak u kaya. Meunyoe hana neupatéh lagée kamoe peugah, wahé ayah jeuet neuba kitab meudua gunca. Awai geujak beuet nanggroe Pakistan, teuma óh lheueh nyan di Samalanga, juara sa tilawah Quran, juara lapan apai alif ba. Oleh sebab nyan, hai tuan bisan, bék lé neubimbang soai agama, sebab dara barô kon seukeudar tampan, tapi di gobnyan cucoe ulama. Lumpah ayu tupée dilumpat, diluncat-luncat ateueh bak pala. Meunyoe tateumeus ba di donya that-that, ka kon lé adat, tapi hai sabat ka tameudakwa. Ngon bu cot uroe kuah ôn burông, teuma ôn kangkông leumak lagoe na. Meunyoe hana neubuka laju nyan jurông, ban saboh gampông kamoe jak gisa. Alhamdulillah, nyoe ka meunan, bandum persyaratan ka leungkap neuba. Jurông nyang bunoe kon kamoe labang, jinoe hai teubang ka kamoe buka. Sekian dari kami, grup Sapa Semapa, dari Santri Budi Ihsan. Leubeh dan kurang kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.